Dzyl trzeci zakład domenowo z rzeź. A były sposobach rozgłoszeni waste spektora. Okazało się, że w szkole to nie plus szkołownicy się denerwują, ci de mają pisać z klasówki, a było odpowiadać na pytania szkolnych. Podczas wizytacjów szkolne mają gwesno już głoży od nas. O jednym waste wizytatorze opowiadała wastnu Błażena Labuda. Bidno nasia szkulnu. Weszła do klasy i rzekła, że mume se ostateczno zachławiwać, bo zary tu przyjdzie wasta spektur z kuratorium. Ciekawi, czy ten mylmy co do ucinku z kurama? Dywno ju było po zwunku, waste spektora iś nie było, a nasia szkulnu pisa datą na tyblece i było wyrazno widzec, jak są i trząsłe rące, narys dwiże są edemkłe. Szkulnu jeż podskłakła przed tyblece łed doznaniu, a me płesłeśno w stele. Do pirku płypyra sekundach meso wszedce rozesmiele. To nie był żaden wasta spektur, leno spóźniony Marek. Zaś tud do klasy wszedł młody wasta w zielony jace. Mezy so podniosle i wyrecytowele formułko przewitaniegłe. Dobry dzień, wasto spektorze. Szkulnu zrobiła socierłenu. Równak i tym razem to był falszywy alarm. Młody wasta w zielonej jace był elektryką. Chterne mu zmilałe so dwiże. Miał naprawić wtyczką sąsiedniej klasy. Ciej so tedy dwiże łedemkłe trzeci rys. Było i ciasto cechłe. Nikt nie zdążył wstać, a szkulnu nawet kasa nie spostrzegła, że chtos wszedł do klasy. A ten chtos to prawie był łen wasta spektur. Dobry dzień, drachno, zapowiedział swoją betność. Szkulnu przetyblece soły brocała. Dobry dzień, wasta magistrze. My są podniosle i wyrecytowale przewitani, wasta spektur sudł so w piersi ływce płydłekną i to łen zrobił łechebą. Sydł nieściesnik w nasi łesli ływce. Jesozaru przedstawiła, jak jemu wyrystają niełebimno wielci łysze i Jeso zaczęła śmiec. Kłe zresztą nie leno Jesa śmia, sama szkulnu te śmia niewyrazną mnią, ale jakoś so wstrzyma i poprosiła wasta spektora, żeby so przesydł na kuń z klasę. Jeso zdywy, że me nie zrobile szkulny sromłete, na wszedł ci pytania me rozmiele, łed powiedzeć i szkulnu wezdrza na zadowolonu. Przesta so nerwować i wierą było z nas busznu. Do klasy zys wszedł miły wasta elektryk. Nie dozdrzył on wasta spektora, ale nawet kaciej błegłe spostrzegł. Cie to be co smłegłe zmienić w dalszych zdarzeniach. Ja ci ma zycząt, gdy uśrewłet zywiasów. Wasta elektryk uśmiechnął się do szkolny. Przepraszam, że jeśli rys was nie przeszkodzą, czy w tej klasy nie ma żadnych wtyczków do uprawienia? Nie, dzonka, rzekła szkolnu. A może własno my konsktualnego czasu po skończeniu liczbów my by mogli przyjść do midzalackich parłąców? Próbę wyudali wasta elektryk. Tery skarnie szkolny zrobił se purpurowi. Tak so myślam, bo i cięła, że purpura je bardziej czerwenu jak fest czerweny. Nie, do ustrzeni wasce. Ciede za własną elektryką zamkłe so dwiże, wasta spektor wstył i przesunął so na sum westrzut klasę. Drachno, przemówił, łydźba mnie so widziała. Leno mam nadzieję, że taci przetrywci. Taci jak nen przed sztutą, za często są nie przedyrzają. Na to Piotrk podniósł rękę do góry. Słychum cebie, rzekł wasta spektur. Czy wasta by mógł nam wyłożyć, co to je przetrywk? Przetrywk? To je taci niemiły zdarzeni. Tery Pałel wycygnął rękę do góry. Ale je, proszę was, to nie dostrzegł niczego niemiłego. Na tych stopach windzę z klasy.
Teli rzekł do Powera. Jeszcze met, tyma słowama przemówił do Piotrka. Cięłeni weszle, wasta szpektur wzoł są zaprzepitywani na złeglowych wiadomostów. Kłechuny cece, a tery sądowim cowa wita z innych łyczbów, wezmę na to z geografii. Was to magistrze, ale łeni są dopirko w 4. klasy, bruniła nas szkolno. To nic nie przeszkodzi. I manutie wiedzec, gdzie są kanaryści łestrowe. Może miedzy wciąż kłepowiś, rzekł zdrzące na Dorotę. Kanaryści łestrowe? Gwesnów cyk na swoim placu, brzemiała łetpłewiec. Szkulnu zrobiła sobie jak scana. Mnie przeszło do głowy, że dobrze by zostało ciebie wszedł wasta elektryk. Tej skarni szkulny ZUS by nabrały naturalnych farwów. Wiem z łódźbów plastici, że ciedepłem mi się sobie z czerwonym tede wychydybaro fejn różewy. A tak przeleźnosce, to nimum płejącu ciemu tak dzywaćno są ta łyczba nazywy. Me mi ze sobą godome melenci. Ne, ale psiude ta łyczba mia iść głębszą płezwą. Ciede mój starszy brat chłedził do szkłełe, ten łen miał plastyczny wechłewani. Leno, że nikt głę plastyczno nie włochowiwył. Łen jego dresie malowele i rysowele rozmaite łebryści, tak ciasto jak me. Równak tery nie zdarzył se żaden cud. Pływasta elektryk czece rysił nie przesiadł. Wasta szpektur wyrzucił Dorotę z klasy, a skarnie nasi szkolne zrobiły so iść bledsi. Zece drodzi, ciewa lubi ta chłedzec do szkłełe? Spytał so wasta szpektur. Jo, mełet rzekle chórą. Rzecze miedzy wciątkłe czemu lubisz chłedzec do szkłełe? To pytanie padło prawie na mnie. Je wsta. Kłecos trzeba w rzece robić, do chryno kłećdy musić zesic. Wasta szpektur rzekł, że jeje mnie płece i kazał mnie wyjść z klasy. Nijak nie wiem, czemu nie widza są jemu moja łetpłewic. Ani nie była belejaku, ani jedoch nie sceganiła. Tej łeco so rozchłedzy. Na korytarzu przyjąle mnie do zrzeszy szkołowników wyrzuconych z klasy przez wasta szpektora. Do razu dele mnie tyś legitymacją. Szkłedale, że i musia do niej wpisać moje przezwłeskłe. A tego i wam matery nie wyjawia. Gwesno są i domyśl ta, łeno mnie są za baro nie widzy. Zaś tut przez korytarz szedł wasta elektryk. Mnie na myśl przeszłe blady skarnie szkulny. Mam do was te prozba, jest odezwa. Czy was to by taki rys mógł wejść do nasi klasy? Na gwesno, ale ze są tam co zdoły prawieni. Ale dochleno przed stuceką waju szkolne rzekła, że wszystko graje. Czy je tam jeś rys weń dawa i szkolno weży, co mnie zadwiże. Ale to baru dobrze, łyceszy są Piotrek. My was tą przyjmiemy do nas zrzesze. Ja ci zrzeszę. Zrzeszę skłowników wyrzuconych z klasy przez wasta szpektora. Ale je nie jem szkłownika, a z klasy wyrzucę mnie waju szkulnu, a nie wasta szpektor. Szkłada, rzekł Pawel, a cie wasta by mógł... Jeso i nigdy nie dowiedza, co wasta elektryk by mógł zrobić, bo narys dwiże so łedem kłe, a na korytarz wese paso całą klasa. Wszyscy zaczęli lesa śmiać. Weszło zary, że wasta szpektur stracił cerplewo tę, tej stwierdził, że to beją miał być zwónk i wyprosił wszystkich na korytarz. Krum nasi szkolny. Tak by prudze do dzwonka było i 5 minut. Bidno szkolno, łesta w klasę sum na sum z wastą szpektora. Me są zaciole nią iscec. Jakby tu i płemłec? Wasto, inżyniero. Dorota paradno zaczęła przemawiać do wasta elektryka. Cie wasta, by nie mógł czegoś z naj klasę płepsec? No wezmę na to wid, żeby tam zary wejść i tą kłerbynką przerwać. To je niemożebne,
Łedrze gwasta elektryk. Ciejbe to był wieczór, tej jebe mógł kwerci wykręcąc i wid bez gaz, ale w dzyń. Duch w dzyń też idzie wykręcać z kwerci. Nadcidnął Pawel. Kłemeś prawdą, Teli Blues, że nikt tego nawet nie zauważy, bo za dnia nikt nie pyli widów klasy. A młyzie, by wpuścił do klasy, ja ci zwiżą. Was to spektur so przyląknie? Zabiedowył Pawel. Ja ci zwierzę. Kłeta? Psa? Mrówci? Prosa. Mysz? Mepitele. Kłenu lepiej jakby to był krokodyl, dopowiedział Piotrek. Nudbe było idź do jaci głę zoologicznego ogrodu i głę uprowadzec. Jaci głę zoologicznego ogrodu? Kłe tu doch nie ma ziódnego. Narys naju łejnowo narada łesta przerwunu. Naju szkolnu i wasta spektur weśle z klasy? Zadowolony. Gwesno temu, że ta kwerbionka w czterołecie i so skłyńciała. Tej młeże dla płemstwę pisać wasta spektur myłą letrą. Dejadę to równak nie uchydy. Wasta spektur kuśnął szkulną w rękę, a szkulną zaprosał jakby na arbatą do izby dla szkulnych, a na to wszedł pływasta elektryk zżył z scenką w łeczach. Jak tu rozmiecnych wieldzich? Cie jebe była szkulną, jebe są płeżek na zwastą spektora, a na arbatą jebe szła zwasta elektryką. Jest płesobniejsi i milsi łetkłe mudny głewaste spektora, i my płeczecy humweru i snuży młodri łecze. A doma je nalazła płesobną kyrtkę. Balbina konspirować w szkole zaczyny. Zys drekłe wuny letre, prosty kyrtka i młodry długopis. Bardzo dobrze są tacy nen wierszokleta. A w postępnym dzylu to dopiero bardzo są zajało. I to z futbalu, jak na pierwszym bohaterem.